Yn ymuno â fi ar y benod hon o Sut I Ddarllen, mae'r cerddor a chyn Bardd Plant Cymru, yr hyfryd a hynod o dylentog, Casi Wyn. Helo, a chroeso cynnes I chdi I Sut I Ddarllen, fy gwestai arbennig iawn, Casi Wyn. Helo, Casi. Helo, diolch am ynghalu. Dwi'n gyffroes iawn o gael rhannu y soffa yma achos dwi wedi bod yn dilyn dy bodlediadau ers iddo fo ddechrau ac dwi wrth fy modd hefo yr hyn ti'n neud, felly diolch am y croeso. Waw, wel, be fedra I ddeud I hynna? Diolch o galon am rando, felly mae'n fraint I gael chdi yma ar y soffa, a dwi'n gweld bod ti wedi dod â llyfrau efo chdi, so dwi'n edrych ymlaen I ddysgu mwy am heina, ond cyn hynny, dwi eisiau I ni fynd yn ôl, a dwi eisiau gwybod mwy am dy hanes di efo llyfrau a darllen, felly ydy llyfrau wastad wedi bod yn dy fywyd di pan o'ch ti'n blentyn bach er enghraifft? Yndi, mae llyfrau wastad wedi bod yn rhan greiddiol o'n mhlentyndod o nyddiau fi'n yr ysgol, ac mae mam a dad wedi annog diwylliant o ddarllen yn yn tŷ ni ers erioed, felly yn hynny o beth dwi'n cyfri'n hyn yn lwcus iawn. Achos mae hynna'n pwynt really bwysig yndi, fel gael llyfrau o gwmpas. Mae pobl yn deud, os mae plant yn gweld llyfrau yn y tŷ, maen nhw, wrth gwrs mae plant yn curious, dydyn nhw, maen nhw jyst isio mynd I sbio ac yn chwilio, felly ti'n iawn I ddeud fel, gael mynediad at darllen yn rhywbeth sy'n lwcus fel ti'n deud. Felly, oedd na lyfrau penodol pan o'ch ti'n blentyn oedd y ti wastad yn dychwelyd at? O'n i'n meddwl am hyn ar y ffordd yma heddiw, oedd, ac oedd na gymaint o amrywiaeth o ran dyddiau ysgol gynradd, mae'n siŵr bod llyfrau fel Llyfr Mawr y Plant, ti'n gwybod straeon nodweddiadol Gymreig yn rhywbeth oedd yn eitha presennol, stori Sion Blewyn Coch wrth gwrs, a Wil Cwac Cwac yn rhan o Llyfr Mawr y Plant. A dwi'n meddwl bod y ffaith bod yna animeiddiadau, bod nhw wedi I trosi mewn I raglenni teledu, wedi helpu yn hynny o beth, bod y pethau yma yn bwydo mewn i'w gilydd, Rala Rwdins gan Angharad Thomas yn amlwg hefyd. A lot o lyfrau, wrach y bysa nhw'n addasiadau neu'n gyfieithiadau o'r Saesneg. O'n i'n meddwl am lyfrau o'r enw Be Nesa ag Heddwch o'r Diwedd, llyfrau am eirth oedd yn adeiladu rocedi I fynd am y gofod allan o focsys carbod. Felly oedd gen ti lyfrau oedd yn fwy cynhenid a llyfrau wedi cyfieithu hefyd. Dwi'n cofio oedd yna lyfr y Llygoden, neu y Llygod a'r Lleiad wedi I gyfieithu gan Myrddin ap Dafydd. Felly oedd hynny'n braf bod ti'n cael darllen llyfrau oedd wedi sgwennu gan awduron o Gymru, ond bod ti'n cael teithio chydig I fyd neu dychymyg awduron o dros y byd yn bob man, ond oedd yn cynnig I hun yn yr iaith Gymraeg yn ogystal. Mae hynny yn bwysig yn dydio fel I gweld fel gymaint o amrywiaeth o oed cynnar iawn felly. So ti'n sôn am fel y llyfrau sylfaenol mewn ffordd yn gyntaf. Beth am y rai pan o'ch di ychydig yn hun yn dy arddegau? Llyfr yn yr arddegau, oedden nhw'n cychwyn newid wedyn. Ti'n gwybod yr rhai yn y Saesneg fysa llyfrau C.S. Lewis, Lion the Witch and the Wardrobe, dwi'n cofio darllen honno droion, A Series of Unfortunate Events gan Lemony Snicket, yn fwy felly dros Harry Potter, ond dwi'n cofio y llyfr cynta yn cael ei gyfieithu yng nghyfres Harry Potter i'r Gymraeg pan o'n i'n nes at yr uwchradd. Ond am be bynnag reswm nes I rioed feibio'n ormodol hefo'r rheini. Oedd na un llyfr o'r enw Caer yr Hew gan Robert Swindells gath ei gyflwyno I fe gan Miss Rigby yn blwyddyn 4, cyfieithiad oedd hwnnw i'r Gymraeg. Ac o'n i'n meddwl dipyn wedyn erbyn I ti gyrraedd yn hwyrach yn yr ysgol gynradd, bod dylanwad a thrawon wedyn yn mynd yn fwy o beth teg at
dy berthynas di hefo llyfrau. Oedd gennau athrawes wych Miss Rigby teg at yr adran iau yn Ysgol Garnedd, ac yna yn Ysgol Tryfan, Miss Tegwen Llwyd a Miss Cheryl Roberts fysa yn cyflwyno llyfrau fel rhan o'r cwricwlwm, ond hefyd yn awgrymu rhestra darllen hefyd. Felly mi nath y rhestr lyfrau ehangu fymryn wrth i fi fynd yn hun. Hyfryd. Mae hynna'n jyst mor hyfryd i glywed am dylanwad, fel ti'n deud, yr athrawon, a sut maen nhw'n gallu helpu chdi ffeindio llwyfr penodol o pa fath o genres ac ati ti'n mwynhau. Felly, oes na genres, neu oedd na genres pan o'ch chdi yn dy arddegau oedd yn apelio at chdi? Yn yn arddegau, mae'n siŵr mod i wedi... Mae yn fanno yn ystod y cyfnod hynny mi fyswn ni wedi camu mewn i ddarllen cyfrolau barddoniaeth fwy, achos dy fod ti yn cael dy gyflwyno i farddoniaeth o fewn y pwnc Cymraeg ac y pwnc llenyddiaeth a'r iaith yn ogystal. Felly yn ystod... blynyddoedd cynhara Ysgol Tryfan 8, 9 a 10, ti'n cychwyn dod i ddarllen gweithiau Gerall Lloyd Owen am y tro cynta, Waldo Williams, T.H. Parry Williams, R. Williams Parry, ac yn dod i nabod gweithiau barddonol mewn ffordd sy'n teimlo'n braf achos ti'n cael siarad am y peth efo dy ffrindiau hefyd, barddoniaeth sydd yn cyfeirio at fyd natur, ac mae hynny, dwi'n meddwl, pan ti'n dod o Wynedd a pan wyt ti wedi tyfu yng nghalon y Parc Cenedlaethol i raddau a helaeth, mae'n teimlo'n berthnasol iawn, ac dwi'n cofio astudio cerdd neu cael yng nghyflwyno i gerdd y llwynog am y tro cynta, a bod cerdd felly wedi bywio cae neu dyfnhau dy cysylltiad di hefo dy ardal hefyd mewn lot o ffyrdd. Felly, unwaith eto, dwi'n teimlo yn ffodus iawn bod y berthynas yna efo barddoniaeth wedi i chyflwyno i mi mewn ffordd mor naturiol, dod o rioed yn teimlo fatha rhywbeth gorfodol, ac dwi'n cyfri mandithion o ran hynny hefyd. Dwi eisiau gwybod, sut oedd y ti'n dewis llyfrau pan oedd y ti'n iau? Oedd y ti'n mynd i'r llyfrgell neu mynd i siop lyfrau? Be oedd dy arfer di yn dewis llyfrau? Mae hwnna'n gwestiwn mor dda. Mi fysa yna lyfrau'n cael ei rhoi fel rhoddion, wrach sesiwn corn, neu mi fysa fo'n anrheg nadolig, mi fysa fo'n yr hosan, presanta penblwydd yn aml iawn, llyfrau fysa nhw. Ond ia'n sicr y llyfrgell, fysa yna dripiau ysgol i'r llyfrgell, ond yna hefyd loris, llyfrgell neu fania. Dwi'n cofio. Dwi'n gwybod os di hyn dal yn digwydd neu ddim. Dim cweit yn Ddim anffodus. gymaint na de. Dim dyddiau yma yn anffodus na, ond dwi'n cofio union rhywun fath. Hwnnw oedd y diwrnod mwyaf cyffroes o'r ysgol oedd. Gret, stoed. Ti'n ma eitha fel early noughties wan, mae hwnna'n fel nostalgic iawn i fi. Waw, ti'n iawn. Oedd o'n hyfryd achos o'ch ti'n cael mynd ar y peth ma, oedd yn teimlo union fel llyfrgell yn dod na olwynion. Felly just oedd y vibe lle yn eitha gwahanol, ac o'ch ti'n gallu gweld bod na rhywun yn gyrru'r llyfrgell ma hefyd. Dwi'n cofio hynny, ac mi fysa na ffasiwn beth, ac unwaith eto dwi'n mynd hollol saff os ydi o dal yn cael ei gynnal, a chwiz llyfrau pan oedden ni'n blwyddyn 5 a 6. Lle fysa ti'n derbyn 3 llyfr, dwi'n meddwl bysa un yn llyfr ffuglenol, llall wrach yn ddyddiadur, dwi'n cofio na gyfres o ddyddiaduron, dyddiadur merch ifanc oedd wedi bod ar fwrdd y Titanic, dyddiadur merch ifanc oedd wedi profi'r blitz, oedden nhw i gyd i cael eu cyfieithu'r Gymraeg, mi fyswn ni'n astudio'r heina, a wedyn be fysa'r quiz wedyn, ydy ti'n cael dy roi mewn tîm, ac ti'n cystadlu'n erbyn ysgolion eraill. A dwi'n meddwl bod hwnna'n dempled eitha cool, achos oedd o'n golygu bod y awch di ddarllen y llyfrau yn drwyadl, bod yna fwy o ysfan, achos bod yna yr elfen gystadleuol i ddarllen hefyd. Oedd yn gret, dwi'n meddwl sy'n gret gallu bod yn beth positif iawn i blant cynradd.
oes llyfr penodol felly o dy blentyndod, dy arddegau sydd yn aros yn y cof am reswm penodol? Y llyfr o'n i'n fwynhau lot, ac oedd yn ddiddorol yn ystod 2 flynedd tra o'n i'n gweithio fel Bardd Plant Cymru, ti yn sylwi, mae yna lot o lyfrau newydd, ond mae yna lot o lyfrau sydd wedi aros yr un fath o ran eu poblogeiddrwydd hefyd. Neu, mae Elfed yr Eliffant yn ystod yr ysgol gynradd. Pa rei eraill? Mrs Mochyn ar sos coch. O, dwi'n mynd i gwybod am hwnna. Ond Elfed yr Eliffant, dwi'n cofio honno. Ac yn lyfr reit arbennig, achos dwi'n gwybod bod o flaen i amser wrach, mae yna themau, mae'n ddiniwad iawn, ond mae yna themau sydd yn dy gyfnogi di drwy fod yn oedolyn yn ddi hefyd, yna sydd yn gret am lyfrau plant. Yndi. Ac mae yna ymdeimlad eitha queer i'r llyfr hefyd, yn amlwg mae gen ti'r eliffant lliwgar yma sy'n llawn goleuni, ac wedyn mae'n cyrraedd pwynt lle mae'n sylwi bod yr union ola yna sy'n byw tu fewn iddo fo hefyd yn tynnu lot yn y gyddod teg ato fo, a mae'n penderfynu trochi hyn mewn grawnwyn, ynddi? Fel bod o'n troi'n llwyd. A wedyn mi ddaw y storm, a wedyn mae o'n gorfod ymgryfhau a mae'r lliwiau mae gyd yn cychwyn a bod chdi methu cuddio rhag dy liwiau. Ond mae yna lyfrau fel la, mae yna deimlad eitha ysbrydol iddyn nhw, dwi'n meddwl, heb i chdi ddall, tan wyt ti'n hun ac yn adlewyrchu arnyn nhw wedyn. Felly mae'r rheina ymhlith y goreion swn i'n dweud, ynddi. Dwi'n gwybod yn union beth ti'n meddwl, achos ti newydd atgoffa fi o rhywbeth nes i weld yn y llyfrgell wythnos dwytha, o'n i jyst yn pori trwy'r silffoedd fel ydw i yn y llyfrgell bob wythnos, ac oedd na ddynas yn mynd at y desg ac yn dychwelu llyfrau ar ran ei phlant hi, ac y llyfr nes di sôn amdano fo yn gynharach, yr un efo'r arth, dwi'n meddwl yr un, dim be nesa, yr un lle mae'r plant yn mynd, we're going on a bear hunt, dwi'n meddwl yn Saesneg, ond mae yna fersiwn Gymraeg yn does, lle mae angen i'r pobl yn y stori, does dim ffordd o gwmpas yr pethau heriol sydd yn ei ffordd, mae angen iddyn nhw mynd trwyddan nhw ac yn profi bywyd, ynde? Ac oedd yr dynas yn sôn efo'r llyfrgellydd, ac oedd nhw jyst yn cael sgwrs am y llyfr, ynde? Fel nes di ddeud, dyma llyfrau sydd wedi bod o gwmpas am flynyddoedd, ond maen nhw yn dysgu plant bach ac oedolion, mae'n siŵr hefyd, wrth adrodd y stori i blentyn. Tybod, yr pethau yma, da ni yn wynebu bob dydd. Felly, ie, dwi'n gael y teimlo fel wyt ti dda hefyd yn angerddol am plant yn cael mynediad at ddarllen, oherwydd mae'n gallu agor y byd i fyny iddyn nhw hefyd o ran sut i'n mynegu eu hunan, ond hefyd sut i ddall y byd. Felly, fysa ti'n deud bod llyfrau yn gallu helpu ni dallt y byd i gyd o gwmpas ni? Byswn, a weithiau plannu hada ma nhw da, wrach bod yr effaith, bod ti'n mynd profi hynny yn ei lawnder tan yn hwyrach ymlaen fel plentyn. Achos ti hyd yn oed yn meddwl am, a di hwn ddim yn gorfod cael ei ystyried hyd yn oed mewn ffordd grefyddol, ond damhegion y Beibl a'r straeon sy'n ymddangos yn y Beibl, achos mae'n siŵr bod hynna'n yn rhan fawr ym mhlentyndod i hefyd gan bod fi'n mynychu'r ysgol Sul, ac yn hwyrach ymlaen bod y ddelweddaeth wyt ti'n dod ar ei draws yn ifanc iawn, bod nhw'n siapio wrach y ffordd wyt ti'n sgwennu dy straeon neu dy farddoniaeth wedyn, ac mae'r un peth yn wir efo chwedla, dydy. Dwi'n meddwl un o'r llyfrau cyntaf mam gyflwyno i fe oedd llyfr yr enw Teulu Bach na'n Toer, sydd yn hen lyfr, ti'n gwybod, gyhoeddwyd degawda yn ôl, a dwi'n meddwl bod y themau a'r hyd wrach sy'n perthyn i negeseuon rhai o'r straeon yma yn gynhaliaeth neu'n warchodfa i chdi wrth i ti dyfu'n oedolyn wedyn, a ti'n cael dal gafal yn yr hyd yna, ac wrth gwrs mae gennym ni'r Mabinogion, mae gennym ni straeon tylwyth teg arbennig iawn, mae yna un llyfr does, y tylwyth teg, dwi'n meddwl ydy enw'r llyfr, mae o adra gen i sydd yn mynd ati i bob ardal yng Nghymru ac yn edrych ar straeon cynhenid i'r ardaloedd hynny, ac felly yndi, mae'n helpu i ti ddall pethau'n hwyrach ymlaen,
ag yn wrach yn hafan fach i ti os wyt ti'n blentyn hefyd yn mwynhau dianc o sŵn y byd i rwla sydd yn fwy, dwi'n gwybod, yn fwy heddychlon. A diogel hefyd, Diogel, mae hwnna'n yn air da i ddefnyddio, sicr, diogel. Wel, Casi, mae'n swnio fel oedd ti'n dipyn o ddarllenwr brwd yn blentyn. Beth am heddiw? Wyt ti'n teimlo'r un fath? Ynddo, mae'n siŵr mae'r cyfrwng dwi'n darllen amla rwan ydy barddoniaeth, a dwi'n meddwl bod yna lot o waith penny gamp yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd o ran hynny. Mae gen ti wasg bardda sydd dan olygyddiaeth greadigol Bethany Celyn ar hyn o bryd, ag ers iddi hi fod yn y rôl honno, dwi'n meddwl bod yna rhai o'r cyfrolau gorau da ni wedi weld dros y ddegawd dwytha. Mae gan mae'r Hopwood newydd i gyhoeddi. Mae gen ti Mymryn Rhyddid gan Gruff Owen, o Ffrwyth y Gangen Hon sydd yn fodeigerdd gan dan olygyddiaeth ni am Morais. Ag mae hynna'n gyffroes achos mae'n dangos bod Cymraeg ag un o'n prif gyfryngau y celfyddydol ni fel Cymru neu'n cyfryngau llenyddol ni yn parhau o roesi hinsawdd, ti'n gwybod, digidol sydd yn gallu bod yn heriol iawn mewn unrhyw ddiwylliant i unrhyw iaith pan mae'n dod i ddarllen. Felly mae'r heina wedi bod ar dop yn rhestr i a sawl gwasg arall, Carreg Gwalch, Trochi, Carwyn Acli. Mae'r hein yn lyfrau arbennig iawn ac yn defnyddio iaith hefyd, dwi'n meddwl, sydd yn taro tant efo pobl yn oed ni, sydd yn bwysig, achos dwi'n meddwl fel ddedodd Nina Simone unwaith, mae'n bwysig bod barddoniaeth a iaith celfyddyd yn adlewyrchiad o'r iaith sydd yn cael ei siarad ar goed ymysg pobl ifanc o ddydd i ddydd hefyd. Felly, ac mae hynny yn digwydd yn Gymraeg yn sicr. Ti'n sôn am yr barddoniaeth cerddi a fel ti'n deud yr casgliadau gwahanol, ond wyt ti hefyd yn hoffi darllen pethau eraill fel nofelau o bosib neu pethau ffeithiol? O'n i'n meddwl mynd ar y ffordd yma, ag nofela ynddo, ond dim gymaint erbyn hyn. Wrach bod achos bod ar-lein di effeithio ar yn ymennydd i mewn lot o ffyrdd, fatha ynddo mi ydw i. Dwi'n ar rhai o'n hoff awduron ni, ag maen nhw wedi sgwennu amball nofel, Toni Morrison, James Baldwin, ond mae hinga'n awduron hefyd sydd yn camu mewn ag allan o nofela. Ti'n gwybod, Maya Angelou, I Know Why the Caged Bird Sings. Mae hwnna'n lyfr arbennig iawn. Ond fedra i ddim deitha chdi mod i wedi darllen, ti'n gwybod, llyfr steampunk neu arswyd yn ddiweddar. Di hinga ddim yn... Mae'n siŵr na i droi at cinema cyn genres felly. Ac mod i'n mynd ar ôl llyfrau sydd wrach fymryn yn fwy athronyddol ar hyn o bryd. A dwi'n gwybod bod hwnna ddim y lôn fysa pawb yn fwynhau yn gwaith Aldous Huxley, Doors of Perception. Fysa ti yn dewis rhywbeth ffeithiol felly, os fysa ti mewn llyfrgell neu siop lyfrau, neu hunangofiannau, neu sut wyt ti'n dewis pethau? Maen nhw'n amrywio gymaint, da. Achos dwi'n gweld ymlaen i'n fan hyn, mae yna sawl cylchgrawn. Mae gennym ni Codi Pais yn amlwg. Fydd efo fi. Folding Rock. Mae hwnna'n wych. Yr ail rifyn ydi hon, ynda. O'n i'n darllen hanes byw ddoe oedd ar y bwrg yn dad, sydd yn gylchgrawn hanes newydd yn dydy, sy'n cael ei arwain gan Merddin ap Dafydd, ac pob math o erthygla difyr yn hwnnw am ddylanwad y Cymru a thraw i Patagonia yn wreiddiol ar y llwythi cynhenid a safbwyntiau sy'n fwy brodorol. Felly, mae cylchgronna'n ddiddorol iawn, yndi hunangofiannau yn sicr. Be ddarllenis i fel hunangofiant yn lle diweddar.
Mae gen Sian James sy'n angofiant ddod allan rai blynyddoedd yn ôl bellach. Be fyswn ni'n mynd ati i ddewis? Ond pethau, da ni sôn am ddarllen yn fan hyn da. Llyfrau coginio hyd yn oed. Mae llyfrau coginio, achos fel ti'n deud, os oes na bach o ansicrwydd o gwmpas darllen mewn oes mor ddigidol, di darllen ddim yn exclusif i nofel neu cyfrol farddoniaeth. Ti'n gael o'n bob man blogs yn gallu bod yn andros o ddiddorol hefyd. Mae Substack, mae pobl yn ddefnyddio rwan i rannu lot o'i gwaith. Felly, dwi'n dieddol o ddarllen pob dim dwi'n deimlo wrach dynnu rhywbeth allan ohona fi hefyd. A sut wyt ti'n, tybod, pan ymysg bywyd mor brysur, tybod, ti'n person brysur yn gweithio ac yn teithio ac yn y blaen, felly sut wyt ti'n dod o hyd i'r amser i chdi dy hun i eistedd lawr efo rhywbeth i ddarllen? Dwi'n meddwl bod disgyblion hyn i gael amser i oddi wrth y we yn caniatáu i fi bigo llyfr yn aml, achos mae bywyd yn brysur, a mae gennau dueddiad dwi'n cyfadda i brynu llyfrau. Mae yna derm Japaneaidd am hyn, tos cwndw, mae'n siŵr bod fi wedi ynganu fo'n gwbl anghywir, lle ti'n dieddol o brynu pentwr o lyfrau a ti'n edrych arnyn nhw am amser hir. Dwi'n gyfrifol am hynna hefyd. A ti'n prynu llyfr newydd cyn darllen y pentwr yna, ond dwi'n rhoi yn rhoed lawr yna fi'n hun rwan, ac i'n darllen llyfr cyn caniatáu ni'n brynu'n newydd. Ond ddim amser yn gallu bod yn bryn, sydd yn biti, dydy, achos os na di rhywun yn gallu cael yr amser i ddarllen llyfr, mae di mynd yn drech arna ni braidd fel cymdeithas, ond mae bywydau pobl yn symud yn gyflym iawn. A dwi'n meddwl y syniad o brynu llyfrau neu gael llyfrau o gwmpas lle bynnag wyt ti, di o beth yn peth drwg, fel ti'n dweud, achos weithiau dwi'n teimlo'n drwg yn eog fel, dwi'n newydd brynu llyfr arall pan mae gen i fel pentwr o 10 lyfrau sydd wedi bod yna fisoedd, a ti'n teimlo, wyt ti'n teulu dewis y llyfrau hefyd oherwydd y cloriau? Do, dwi yn gallu. Wrach bod hwn yn amser da i ddod a heb fynd yn ôl i lyfrau plentyndod, ond mae hwn yn fwy na llyfr plentyndod, dwi'n meddwl, dydy. Y tywysog bach. Mae delweddaeth hwn, mae'r lluniau mor hardd. Ond mae rhaid i mi ddeud, mi fysyn ni yn dewis dy lyfr di hefyd, Cariad Yw. Dwi'n meddwl bod y clawr yna yn fatha mor brydferth. Mae edrych mor fel, mae'n deud gymaint mewn mae'n hyfryd. Dwi'n teimlo'n drwg i'r pobl sydd yn gwrando a ddim yn gwylio, achos dwi eisiau nhw gweld y clawr, achos mae'n rhywbeth mor gynnas amdano fo. A dwi'n gwybod, dyna sydd dwi'n teimlo. Beth wyt ti'n meddwl? Ie, dyna dy bwriad. Mae'r teitl yn eitha uniongyrchol, ond hefyd yn amwys ar yr un pryd. Merch ar enw Rhianwen, mae'n gwneud lot o waith hefo paent wedi chwistrellu. A wedyn mi gath y gwaith cael fi ddatblygu yn bellach eto gan Dafydd Hughes, sydd yn bennaeth dylunio cyngor llyfrau, dydy, ac dwi'n meddwl bod werth nodi'n fama dylanwad a gwaith Daf fel dylunydd hefyd, achos ers iddo fod yn y rôl honno, dwi'n teimlo bod cyflwyniadau llyfrau yn Gymraeg wedi trawsnewid yn y modd mwyaf cyffroes. Mae'n bwysig bod yna bwyslais ar ddyluniadau, dydy, achos fel ti'n dweud, mae'r sgwrs yma wedi profi bod o'n ffordd o ddenu pobl mewn i agor y cloriau yna wedyn. Oes gen ti llyfr ti di darllen yn weddol diweddar fysa ti'n awgrymu i fi neu i pawb sy'n gwrando? Y llyfr fyswn i'n awgrymu ar hyn o bryd ydy llyfr digwydd bod i nhad i sgwennu ddoth allan ar wasg Carreg Gwalch rai misoedd yn ôl, Cerdded Cymru Lerpwl. Ac mae'n lyfr o 2 taith gerdded wahanol o gwmpas dinas Lerpwl,
sydd wrth gwrs yn ddinas oedd yn arfer cael ei chyfeirio fel prif ddinas Gogledd Cymru. Wedi ddaro, mae'n swnio'n wych. Fel rhywun o'r Gogledd Ddwyrain, fydd rhaid i fi gael coffi, mae hwnna'n swnio'n ddifnir. Wel, diolch yn fawr iawn am yr argymhelliad. Mae'n anghyffordd. Ti angen un gen i, Iwan, felly wyt ti eisiau i fi awgrymu unrhyw lyfrau ti? Pa fath o lyfr fysa ti? Pa fath o lyfr wyt ti eisiau mi? Be di'r llyfr wyt ti'n ei ganol o ar hyn o bryd? Llyfr dwi ar ganol darllen. Bit o hynny gan Carol Lewis. So, llyfr mwyaf ddiweddar i oedolion gan Carol Lewis. Eisiau i'r lansiad chydig o fisoedd yn ôl. Dwi'n caru gwaith Carol Lewis. Beth amdano ti? Oes gen ti hoff siop lyfr? Neu siop lyfrau, sori? Mae'n gwestiwn, mae'n golygu dipyn o... Achos mae dy werthfawrogiad di... Teg at siop lyfrau os wyt ti'n caru llyfrau yn un go iawn, dydy. Mae yna sawl un wych yn y gogledd. Yn amlwg, mae gen ti... Wel, mi oedd na ddyn o'r enw Gwyn Ifan yn rhedeg awen meirion yn Bala. Mae o'n newydd ymddeol criw Palas Print yn frwd iawn ac yn weithgar. Maen nhw'n cynnal lot o ddigwyddiadau cool yna. Mae book space yng Nghaerdydd yn le da iawn. Ydy. Ac maen nhw'n trefnu dipyn o ddigwyddiadau byw yna hefyd. A wedyn, sawl siop lyfrau yn Llundain, Libreria, yn Shoreditch, London Book Review. Wyt ti'n rhan o clwb darllen ni? Fysa ti'n licio wneud rhywbeth fel yna? Mi fyswn i wrth y modd, dweud gwir ysde. Dwi'n gweld lot o bethau da yn digwydd efo Service 95, y cylchgrawn mae Diwa Lipa yn redag. Mae yna glwb llyfrau yn rhan o'r cylchgrawn hwnnw. A mae yna ymgyrch hefyd Send Books. Dwi'n gwybod os ti'n wedi clywed amdanyn nhw, ond maen nhw yn penderfynu ar lyfrau penodol pob mis, a wedyn os wyt ti wedi tan ysgrifio, mae'r llyfrau yna wedyn yn cael ei yrru ata ti fel rhan o'r ddel. Ac dwi'n gwybod mae'n creu diwylliant wedyn o gwmpas y llyfrau dydy. Ac yng Nghymru, dwi'n meddwl bod angen hynny yn fwy felly bosib yn Gymraeg, achos mae yna dueddiad, mae awduron neu feirdd yn cyhoeddi llyfrau, a wedyn mae yna ambell lansiad, ond wedyn mae'r llyfr yn gallu syrthio'n fflat o ran i fomentum ar ôl hynny, wrach achos bod hi'n wlad fach, a bod yna gymaint o bethau newydd yn cael ei gynhyrchu. Mae trafodaethau a sgyrsiau o gwmpas y llyfrau yna yn bwysig fel ffordd o anadlu bywyd mewn i waith yr awduron. A mae yna gymaint o bethau da yn cael ei creu, bod yna sgwrs a thrafodaeth, yn union fel wyt ti'n neud efo, ti'n gwybod y sgyrsiau yma a'r podlediad yma, gobeithio bydd pobl yn gwrando arni ac yn mynd at lyfr wrach da ni wedi i enwi neu grybwyll da, achos mae pob dim yn fyw wedyn yn dydy, yn hytrach na bod o'n ar silff lyfrau'n hel llwch. Wrth gwrs, wel, dyna'r gobaith, felly mae croeso i bobl wrth gwrs fel cysylltu am fel ti di dysgu heddiw yma, dwi'n licio'r her pan mae pobl yn deud, nei di just awgrymu llyfr i fi, felly, please, unrhyw bryd, anfon neges ata i, dwi'n chwilio am llyfr sy'n ymwneud ar y genre yma neu be bynnag, a fyddai'n joio fy hun yn trio chwilio am llyfr i chdi, so, mae hynna di'r bwriad, fel ti'n deud, a just, achos dwi wir yn meddwl bod na lyfr i bawb, mae just angen ffeindio fo. Dwi'n cytuno. Hynna di'r her. Oes na unrhyw lyfrau ti'n meddwl dylsa pawb darllen? Oes, mae'n ambell un, yn farddonol, fyswn ni'n awgrymu William Blake, Songs of Innocence and of Experience, ac yn Gymraeg Mynd gan Margaret Tudur. Ac un arall fyswn ni'n awgrymu ydy Nature gan Ralph Waldo Emerson. Mae hwnna yn un hyfryd iawn i'w ddarllen yn ogystal. Dwi'n caru'r ffaith bod ti wedi mynd at farddoniaeth. Mae'n teimlo'n addas iawn, dwi wrth fy modd. A mae just,
di wrth y modd siarad efo chdi Dwi wedi bod wrth y modd yn siarad efo chdi. Mae'n mreidd wedi gwireddu'n cael yn dyma i siarad efo chdi ar y podlediad yma. Mae hynny yn meddwl y byd i gyd, wir. Swn ni yn hapus iawn i ni gael eistedd yma trwy'r dydd a just sgwrsio mwy am lyfrau. Neu, ella, fedrwn ni just eistedd yma wan a darllen y llyfrau fel just gael bach o reading No'n sesh. i ffeindio coffi call gyntaf. Ti'n meddwl? No'n i hynny a wedyn no'n i ffeindio rola. Syniad da. Diolch o galon i chdi, grazie. Diolch o galon am dy gymni. Mae jyst i bod mor hyfryd. A cofia cysylltu efo fi os ti isio unrhyw awgrymiadau darllen a fyddai'n hapus iawn i helpu. Diolch, Francesca. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y benod hon o Sut i Ddarllen. Mae penodau eraill y gyffres ar gael yn y llefydd arferol i gyd. A chofiwch bod y llyfrau da ni wedi trafod ar gael yn eich siop lyfrau leol.